kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo padganmi adumdumngay. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ha, makaparurod mo't dagita ataraken ti kaaruba. Dito'y paraangan mo't akanayon ti ayanda. Ay nawaw! Bigbigatan anapudot ti ulo yun, nanang. Apay ka di aya. Dagiti taraken ti kaaruba. Dumalon damutin iti arubayan tayo. Mabambannog akon ang mga abaw. Saan mo't ngamin anatarimaan ti alad, nanang? Gumatang ka man ngaminan iti simintaw. Wen, nanang. Kasaritak pa'y ni Tata Orlan numano asemento ti kasapulan para iti alad. Nayunam latan, tatidad duma. Mausar dito'y balay, tapno malpas matlaangan ti extension ti balay tayo. Idi pa'y lang amin anarugyan, ngam di pa'y nalpas. Wen, nanang. Numabalbaling, kat iti kumakabiitan a panawan na nakaw. Wen, nanang. Di kay madanagan. Tasakbay amapanak iti trabahok. Dumagasak pa iti ayan ni Tata Orlan. Si Mang Putan ti semento nga order ko, nanang. Mano abag ti in-order mo, anak kaw? 30 nga bags. Ay nawaw, umdas ayamat ti 30 abags laang. Isu ti imbaga ni Tata Orlan idi nagsarita kami, nanang. No akurang, gumatangak tumanen. Ah, okay. Masapat ti trabahok ita. At kita kayo no adat ti mayat amang ibunag kadagijay. Saan tayo mat akabailan abunagan tanadagsan dayjay. Ala, tagkita akto, anak kaw. At to'y ti 2,000, nanang. Pangusarak ngay, day ta akwarta. Anya kumapay nga tangdan ti mangibunag kadagiti simento Jay sobra, igatang da iti merindada. Ay nawaw, sinubra ang magtanakaw. Gusto laang, nanang. Kastamot laang ti itid dagiti kaaruba tayo no ada ti ipabunag da. Nadagsan mo't ngamin ti simento. Kan may sa, medyo adayo dito'y ayan tayo apang ibunagan da. Sa dino tinagapwam, Renz. Ito ayan ni Nana Salud, Nana Felisa. Ape ka di? Anya ti inaramid mo, ijay. At daing pabunag na kanyak, Nana. Kahit nalpas ka di ti ipapaaramid na kan ka. Nalpasin No kasta nga raud, siyak man mo ti adda ipaaramid na kan ka. Anya ti paramid nyo, Nana. No kayat mo lakit di Kaya't kulaunay Isupay abalon ko iti pagadalan ti itid yu atangdan ko. Nakitam ka day dagiti simento iti waiting shed. Wen, Nana. Kukwayo dagijay. Wen, dayjay ti ibunag mo dito'y balay. Itad kung tulangan ti tangdan mo, numalpas ti ipapaaramid ka. Okay, Nana. Agsubli ak tumadamdama. Agawid akpay tamabisbisinak. Agyaman akitin luto yu anat nga pong. Agrubata kon. Ay nawaw, nagpartak kamatan anangan? Una, tadapay ti pakitang danak apong. Sino malay? Kunak man no binunag mo, yung pabunag ni Nana Salud king ka. Nalpasin apong. Ngamadda ka numat ipabunag ni Nana Felisa. Kabailam ka di dayjay. Kabailak, apong. Nakita nung nabandog ka, aginan ka apaw. Di mo ipilit kag trabaho, tama nga noan niya pa iti mapasabakin ka ijay. Una pong, agi na naaktulat ta, numalpas ko ti paramid da. Isupay ti itid datangdan ko apong. Isupay abalunak ijay pagadalan. Naladaw ka mo't anagawin, anak ka. Kimbagam ka nakit alas 12 nga agawin ka. Kumaang man-mano tinagbiyahe, tatang. Tinaw, apay ngay, Tanangin nakit nga ruti krudo, tatang. day takit day. Ay, ni Renz ngay, saan pa'y anagawid? Nagawid iti alas 12. Ngimrimwar manay, tadda ka no ipabunag ni Felisa kinkwana. Ay, nawang,
Anya ti kunayo, tatang? Iti ayan ni Nana Felisa tinagturungan na? Way, adda ka di parikaw. Ay, nawaw. Apay anapan payla ang ijay. Kat no agdinamag dito'y lugar tayo, asaor day di abakat Felisa. Manay, Wen tatang, adda ka numanan ti ubing asinaor na. Di na inted ti husto atangdan ti ubing. sapay la kumaata din aramidin day ta iti apaw. Narigat nga tatagbagkat iti nagdagsang. Nalpasin na Felisa. Nabunag kumataminan. 500. Ay nawaw, daytoy lang titangdan ko nana. 500 lang. Wen, adda ka di parikaw. Apay 500 lang. Kat 30 bucks day day nana. Kan medyo adayo dito ayan nyo. Wala, nga mano nga oras lang, mat ngay naramid mo. Ay sos, di ka nagreklamo. Agyaman ka kit di at 500 pa lang tinted ko. Saan kat at 250? Nadagsentim pa bunag yung kanyak nana. Numabalingkat na yunan yung kumatitid yung kanyak. Ha? No di mo kaya ti 500? Ala, isublem dagita asimento iti nangalaam, ta ipabunag kulatan iti sabalay. Anya? Diyak kaya ti kasta, ha? Diyak kaya ti naririunay. Ubing ka pa ilang ang kasta kamutan. Ropat kwarta. Agmerienda ka pa yan ako. Nagluto ak iti paboritom a bananak yo. Ang yaman aklaunay, nanang. Ay nawaw. Apay kasta nga eh. Kasla saan ka naragsak? Kasanumot ngamin, nanang. 500 lang tinted ni Nana Felisa at ang dan ko. Anya ti impaaramid na ken kaya. Impabulag na ti 30 bags asiminto kanyak, nanang. Ay nawaw. Nagadon? Kan medyo adayo matibalay da iti waiting shed. Awan ah. Lugi ka no 500 lang tinted na ken ka. Imbakak anayunan na. Hindi namot kayat, nanang. Talaga asaor da abakat. Ti ko na kanyak kat isublik ka no ti semento iti nangalaak. No naririak kay pabulag na kano iti sabali. Awanan panunot da abakat. Basta ubing ti ibaon na, sa uran na. Nalakaayamat ti agbagkat iti nadagsan. Impabunag yung gaya man ti semento nanang. Nalpasan ah. Siyak pa'y ti ko na manakaw. Asino nga tinangibunag kadagi jay. Ni Renz, Abigail anak ko. Naimbag man takayat na nanang. Una, tamay samot da nga alis to no kwarta ti saritaan. Amin tayo mat kat alis to nanang. Asino ti saan amang kayat iti kwarta ngay. Why, nga mas rupat kwarta dalata. Talaga laang siguro akasapulan na ti kwarta. Nang runa kat single mom ti inana. Nana Felisa! Nana Felisa! Ni Manang Lorenza ti agpukpukaw nanang. Mala, aramidam latan ti rumbang nga aramidam. Siya kon ti makisarita kan kwa na. Anya ti masapul mo, Lorenza. Apay matakas dyan, nana. Ay nawaw, ti anya, 30 bags ka no ti impabunag yu iti anak ko. Ngam 500 lang ti intig yu atang na. Ah, day ka day. Apay akas dyan, nana. Apay, di na kaya ti 500 kaya. Awan mat may saal daw na nagbunag ka. Sa bali ti rate ti kumboy, nana. Saan nga oras ti mabilang? No saan kayo akontento iti inted ka? Ala, bagkatin nyo dagita asimento. Ta isubliyo iti waiting shed. Anya? Aramidin nyo, ta ipabunag kulatan iti sabalay. Nagadulaki din aririyo aya. Una yun, ti kasta kapanunutan nyo, nana. Saan anasaya at agundawayan nyo dagiti ubing? Ay, nuawanon ni Bagam, pumanaw kan. Di ka agiskandalo, iti paraangan ba? Anya ti imay imbaga ni Manang Lorenza nanang. Ah, ay kwa, dalaing may na sinaludsod, anak ka. Anya ti sinaludsod na kada kayo ngay. Sinaludsod na, numano ka no ti inted ko atangdan ni Rains. Kat, Siyempre, imbagak adwaribaw. kat, Diyan mo ah. Saan siguro nga imbaga ni Renz ti pudnaw. Iso nga imay nagsaludsod ni nanang na. kwarta na matday jay no bilang nanang. Ay, diyan mo kadagita at tao. Sa bali nga min ti ubing itakag. Nalaingdan nga agulbog.
Kunaklakit din no anya ti umay na ibaga. Nagsaludsud la ang gayam. Awan ti makagapaw tapno agririda. Tainted ko matitangdan ti anak na. Sa urday di abakit. Talagang inbak-bakit nan ti kasjay nga ubali na. Anya tinagsaritaan nyo ay No nareklamo kami kano, isublimi dagiti semento a binunag ni Renz, ta ipabunag na latan iti sabali. Ay nawaw. Bakit ang nakasta ti panunod na? Ay, makaparurod nga rod tatang. Awan na bigil ijaya. Awan ang nakitak tatang, jak amu ano adda iti unag. Ang mga no di na amo ti kasta nga aramidin ti nana. Ay, narigat ti makiap-apa iti daydi abakit tatang. Renz, anak ko, inton sumaruno, di kan mapmapan ijay. Wala na. Sayang lang ti bannog mo, no sa uren nakamit lang daydi abakit. Adda ni Renz kabsa. Apay ti apaw. Anya ti maipaay nakatakayaw. Adda ko mamanen ipabunag ko kenkwana. Sa nga pulo agalon dayjay. Danom ka day. Wen kabsat. Jakmet ngamin mabagkat. Lading itay. Ngam saan mi apalubusan ni Renz kabsat. Ay nawaw. Apay ngay. Wala. Tama nga no sa uram manan ti ubeng. Anya. 500 lang tinted mo at ang dan na iday. Ita, nagtured kang umay dito'y balay. No awan ti mayat amang ibunag ka nagita danaw. Si kalatan ti mga ramay, tapno ammom ti rigat na kabsat. Apay ngay nanang, di yung matgayam impabunag ti danum tayo. Nalabsak iti waiting shed itay. San pa'y tawan mo't mayat amang ibunag anak kaw. Ay nawaw, nagado nga ubing di tananang. Di dangarod kaya tanak kaw. Ne, apay kanumot. Ay, jakman amu kadagijay. Si madut damutan. Anya? Si kalatan ti agkita, no adakit di amamum dita. Okay, inton bigat latan nanang. Masapol nga adda maibaon, ta saan ko amasango abagkatan dagijay. Nakarkaro kayo manen, taadaan na yan nyo. Naimbag abigat mo, Manang Lorenza. Anya ti maipaay ko ken ka, Abigail, ading ko. Amangan kunak no mabalin at ang danan ti anak mo, Manang. Ha? No awan aramiden na awan mo't ngaminin dat duma ang maibaon ko. Kinapudno na saan min apalubusan ni Renz. Amangan no sa uren manen ni nanang mo. Sa uran? Wen, 500 lang ang tiinted ni nanang mo para iti 30 bags a semento nga impabunag na iti anak ko. Anya? 2,000 ti inted ko kinanang, Manang. 500 lang ang matinted na. Napanak pa'y iti ayan nyo idi. Da ipalawag na kumano apay a 500 lang ang tinted na. Nga makaumot mo. Isumat lagayam nga awanan mayat amang ibunag kadagiti galon mi Sasauran na maggayam ida. Day tatipod no, ading ko. Ay, di kay madanagan. Tasya kung timangtad ititangdan ni Renz, Manang. Ala, mabiit lang ang tayabak ni Renz. Da kayo adwat ang sarita. Agyaman aklaw na itinaimos a merienda, Auntie Abigail. Awan anyaman na, Renz. Itid kumatlaang ang titangdan mo. Tama nga no kasapulang matan. Kasapulak ka talaga, Auntie. Dahito titangdan mo itangal daw. Dahito yung matinayon titangdan mo iti 30 bags a semento. 500 lang kanong matintad ni nanang keng ka. Ay nawaw, sobra tayo ta, Auntie. Sakto laang, nang runak at narigat mati agbagkat. Bilibak keng ka at amaano sampay. Kapilitan, Auntie. Isupay abalon ko iti pagadalan. Saysaya atom ti panagadal mo No adamanan ipaaramid ko, si kalatan ti ayabak. Agyaman aklaw na, Auntie. Nakita tinted mo a kwarta iti dayjay a Renz, Abigail. Apay ka din nanang. Sobra mo't dayjay. Sakto laang nanang. Apay amang tad ka iti dakkel agatad kadagitang ubeng. Wen ata inaramid na mat anasaya at ti trabaho na nanang. Wala, ngamarwam damit no kasta kanayaw. Ninayunang pay gayam ti inted ko atang danayday. Inaramid ko laang no anya ti maiparbeng nanang. Madino sa sauran tayo dagiti ubing. Kayat mo asawan sa ora. Amuyo daytan nanang. Amuyo no anya ti inararamid yo. Apong, gimata nga kiti manok. Ay nako,
Apay aging matang kapay lang. Wana, tada kwarta apong. Kitaan nyo. Nagkatuwa kwarta apaw. Inted nan tabigil ti husto tangdan ko apong. San lang nga dayta? Ninayunan na pa'y titangdan kong inted ni Nana Felisa. Iti imbunag ko ti 30 bags a simentuda. Nagsaya atay no kasta apaw. Ungarod apong, nasayaat nan tabigil. Sa nakas ni Nana Felisa, asa oran na tipada na atao. No day parabid ng tabigil, mapanak man ni apong. Ay wala. Isupay ti itid na kin ka apaw. Isupay agastusan para iti panagadal mo. Mga nanang, Sana ka mabisain. ay nawaw, nasakit ka di pa ila ang tinakam yung kanya? Kasano, kat sabali mo't atao ti saksakit mo. Gaputa saan anasaya at asauran nyo ti padayo a tao. Uray pa'y ubing dagita, saan ama iparbeng agundawayan tayo ti pada tayo a tao, nanang. Nagadulakit din ngay bagbagam. Nukas ta nga tamat ti aramidon ti sabali a tao iti anak wino apuyo. Anya nga ta ti marik nayaw. Naragsak kayo nga ta. Eh, siyempre, saan? Nukas ta nga rod, aramidon nyo ti husto, nanang. Ti panagsaor iti pada tayo a tao kat basol iti Diyos. Dayta kumati kanayon alaglagipan nyo, nanang. Ay, nawaw! Daytoy kat maysa a palagip kada tayo. Adi tay rebeng asauran ti pada tayo a tao. Agbayad tayo iti husto kan umno. Tadayta ti pagayatan ti apo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.